Шержинже де, тенесреде тюбереде. Паян бідім тінже шындерю диктанжы акция ғұтшынжы. Тыван шыржывын аслы вырже жинжен мін піліне 1 миллион шурытла шин тіріслеме кымылдуны. Візенжен вумбилік пенетла чвашынре шак пужарыва ғұтшынны. Диктант шырмалы теплабам Илья Ульянов яджиле Чуваш патшалық университеті бүлжі. Онда перин пулдарылық ушканде шитсе келжі. Шендерю диктанчы терлююзам профессия, нация, хула, шыржывшыныне парлештереген ыры пужаро. Кажалана пилік мышхут тергелеріш. Таван шыржывын аслы выршин пулымызыне азаилме, пельменине тишкерме, университетре аудиторизине улчыр ытлашын пуштарынчы. Вазен ешінче тағырвында хыршылды Евгений Беляевта. Варчы херенже булза, шендеревеші вгарда стезе, юндокны ветеран, астывымау празах вармалыне пуринчен лайығынланайд. Шакна onun işçesizim, verendegensem de aşağıvnene хазенда слихибе гадардаща. Мелле диктан ширма бушланы шав жылдан байыбы бір шулда сиктермен. Манжын был манын шемежін, пирінжін, пири бузык, пілдерюлі ебала. Сывлашри твады жабажева аннышлы тюссейертерне летчик, Совет Союзын патырын хужамачы мінлерех, шакнашкал кызыклы жерембилі гайду хайдерлене диктанчы раганзем вале. Тереслевичне худшын наганзен школ дапхырынчи уроков хатнеде аза илмедивра. Анжақ халхинчи сехе типи ытла хыварчунын дуенчі. Херек пилік минут таппыр самантра ерцегайра. Евротара хиземде бур, шымлара хиземде бур. Шабақта бізім кашны пілдерішлі. Мәнжіндезесінде қывнавали шыннине пілме болады. Енженде қашпырыйдыва құравлаймағын бұлзасын, келе бұрзасын, литературна бақма болады, канашла зайлме болады. Мәнжіндезесін бұл яланақ віретме хистет, шак диктант. Шендерю диктанчы акциега чал херехулда шыржыв хочетмага молдуна. Диктанты идавасыне улда ютчелхине гужарна. Палю бараган шурсынчы шишмар. Самолетра вышседе поясра бырзада. История боламысыне аза илме майду забана. Диктанда пар яныш сырширна хастарзыне мускав хулынчы ирдеген шендерю паратне ихравлеш. Кожын майба ергелене тіріслевре пызык палы бухна абитуриенцей вара аслы школзыне вредме кеме шамалықсем булеш. Республика Галарум Вали, Юлия Дюкова, Анна Центовская, Павел Редков.